Séngér, lawak Séngér, Déwa Tukik. Kan daging watangan iki. Lampu durung idup niki. Kari padem lampu niki. Tapi tugas agak. Ya. Napi petugas? Ajak tiang, kan. Ini ada napi petugas. Sorot. Dan ya, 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 pulang. Ada bosan. Pur. Ya. Nggih. Tawang ada, Mas. Pocongan ada. Yang takon apa? Ah, ada. Nggih, malih bos manten idup. Jantos dumun niki, malih bos. Idup lampu niki. Besik-besik apa? Onyang YouTuber yang Bali. Timbal-timbal. Nah, jalan live sih. Hah? Boleh ya, jalan. Ada penonton. Hah? Joget dan Bali. Pindah ke Musuh. Terus terakhir, terus siap ini bangun. Angon depan. Anan Pande sing masih kuat magadang. Peseng anan di anan. Asisten nih, jauh nih. Tahu ya, tuh, tahu. Ya. Puasa aja menggadang ada warna. Hujan, ampun hujan, niki ampun hujan. Apa? Ya? Ya, ada yang kejualan nih kadang. Kan. Beli. Thank you. Senior ya? Kongres senior gitu. Yes. Apa? Iya. Sira ngambil. Terus kena dhuwur nih. Sandalnya marah beli soalnya. Baru. Ngapa sih ngeceng? Ini baru. Spill cewek lu. Mantap pemuda ini. Nah, itu jadi badé sana. Di belakang sini. Hah? Haji, eh? Iya. Itu kirang. Itu kirang. Itu kirang. Di atas cadang. Selampu. Kita komen. Ayo merapat, tambah menaranya, guys. Nah, oh, yang belakang tembak. Belakang, jalan jalan. Boleh, boleh, boleh. No, no. Melucu loh. Boleh, nggak boleh. Dah ya. Masih matiang lampu nah. Masih matiang lampu, nak majalan niki belik né. Masih matiang lampu. Nai, nai. Canda tu saja. Turah nika pun ten uning tiang. Hah? Hemat listrik. Penontonnya hemat listrik. Kan ada yang kan. Ulung kenang kalah. Tuh, kan, nak ini kan kecamatan. Cek bengong kan, variasi tapi. Sing tanggap kan. Tapi kebiasaan kan. Nggih, suksma mawali. Nggih. Bisa tukang jauh orang tengah. Bisa tukang jauh orang tengah. Ayo, taruh. Sidan, sidan. Kalau hujan ini aja. Sida niki, nak. Komang Sandedi, oyong di Papua, beli belah mani, ini. Nggih, nggih. Hah? Papua yang, nggih. Nggih, niki semeton, niki semeton, rahayu, rahayu. Oh, ini berangkat. Kan daging lele, ah. Lele. Belah Pandé Kaja. Bah. Hilang. Hilang penonton. Ada yang mati lampu. Sudah, udah balik. Aduh, Ci, balikin tuh, aduh. Ngajak orang, ada Joy Boy itu. Aduh, juga. Mana dia? Bisa. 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 Kelang cilik gitu. Tapi cenik lautnya kelak asap. Ada Facebook. Lebih ke 5 juta. Bang pengikut. Level 4 bisa. Baru level 2. Untuk kalau pengikut tidak salah 900. Barang ketat-ketat. Kas DP ini dia bilang 2 juta lah kalau ya. Dan berapa dalam Kerauhan. Jauhan nih. Jauhan iki telek. Mantap aja nih. Mriki Pak Yan, Yan bagus. Bagus. Séngér, Pak Yan, séngér. Jangkut tadi. Pak Yan, ah. Ya, tak dewa, tari, tari lek. Tari, tari lek. Panen. Beh. Panen, mau 10. Orang. Terakhir niki, belum. Terakhir niki. Nanti yang blue yang moyong. Belakang. Ini story mah kesempatnya dah. Story lo. Hujan, ah. Sané mapesengan Diah Kusumasari. Yan buat kejegegan Diah Kusumasari. Yan pengah waluya sekadi sangang ratih nyalatan. Kéto masih yang kuat kawicaksanan Diah Kusumasari. Waluya sekadi sangang Saraswati. Mapelemah diri. Nah, dah pesan kéto. Paling melah dané, Diah Kusumasari atur. Boleh. Aja hujan-hujan nanti di sekan. Hujan. Di sekan dan hujan-hujan ya raga. Jak dulu. Tadi kelihatan kan? Ya, kan anu. Dan dinas. Oh. Wéh, kalau boleh, balik. Oh. Mana? Lo rame nih. Lo rame nih. Ah, itu rusak jalan. Udah, sira paduaran. Hilang nih. Sané mawinan duaning wénten iriki ring pasraman Gunung Kawi. Iya, iya, kasumitan, iya, iya. Nénten wénten tios, pinaka sulur bekal. Punika kala medal. Tapi bareng. Punika taler bakal lingsir, maweh, bakal Yang mana ya menonton? Ayo, sayuwakti, duaning napi saluwire nika sastra miwah sastra punika jagat titiang ing pamuput. Punika taler matambah-tambah ledang bekal istri. Sampun aswami lawang sira kakang. Duaning medal istri sampun sida matunggilan malah kirang sareng medal istri. Palingnya paling. Ayo, ya. Iya, ayo, punika sané mawinan ledang kayu panggilan. Coba nonton. Balik aja moné. Moné kan negak aja moné kan. Uli sada alum sira i pupuh ladinakan urutu. Satinaning mangké lemah kakedé. Oh, kenu wiras lawan sirnanaking manika. Apan karengu satrapan anakku, Kusuma Sari Punyarti. Iya, iya, tuliman kanu ayu pinganika, tunaning pariyatna punganika matur. Wali, wali. Iya, tuliman kanu ande kakena, sira rama yuba bumi jelepa iki. Mangkana juga masuk wédang, Lin. Wédang, sing wédang. Ini iki jinah, nih. Mbah, Mbah. Iya, cara. Yang kami puniki sampun inggih makalingsir. Yang wénten purun, salengkit awet sisya para petak jana. Dumadak tumitik niki wénten purun niki makalingsir. Yukti pradnyan pangranta. Liwus mulur ngarangsuk kakanang raja busana kaliwara. Ayen sampun wosé makalingsir. Ayo kayen siapa? Katon pendeta sira rama ya bapa ini. Yang kami puniki kawéntenan makalingsir sampun raja busana. Iyang inadama yakinya. Iya. Saking waluya sekadi Begawan Warastra. Gurune para Wah, luir kanti rika sira Rama ya bapa ing kéné Pandawa. Iya. Wah. Luir kanti rika sira leluhur jati. Angaturaken pangandika. Kalawaning nanak kusuma sari kene. Sida prapta kapedek kalawan sira Rama ya bapa. Mangkene angawirna beli kawicananing ulun kene. Dadiastun ujan gitu. Sing bengkel. Nyi nak kéngkén, nyi misi matimpuh, kowe misi menék, batis nyi. Oh, tiang, belus tiang, paman tiang. Belus. Jangan menék tiang, batis tiang. Rematik tiang rumah. Rematik. Ayo, ah. Yén ngoné belum hidup dini di alas, nak liu tumpah dini di alas. Bapa kanti umur ngoné, nu masih kenceng nyi mara ngoné umur ini. Lingsir nenten ngicang tiang tamba. Oh, gitu. Oke, tetamba niki bakal lingsir nenten ngicang tiang tamba. Ning kusuma sari anake buka dewa. Yen kene tutup bayaran apa? Itu masih paling baru. Pelalem apa nyai ya yang mati besok bangun di sini tang besok. Ai, gitu, jangan saya. Mangkana yoga, kusuma sarita dewa dosa. Luar biasa. Singgih, sira nama ya. Aduh, samuakna. Nggih, kinadap rawuh, Mak. Mari titiang aja, baosane anak. Ai, nggih, Mak Guru. Pacang goyang, ampurayang, ampurayang titiang, titiang kadi mangkin rauh tangkil. Liwus karena kadeling satu. Waduh! Nanak kusuma sareng. Mapan sampun kademanang semah dengan kelawan. Rama ning suksma aturaken anakmu. Ai, matur suksma, titiang matur suksma Hyang Maha Guru. Mangkana juga lemah kakena ingani kemuwelo. Wargi duh, wasira Rama ya bapa ing kene. Apa kang nitihake? Nah, cening jani Pang I Dewa nawang, aji matama-tama ledang. Abesik I Dewa. Suba sida atep alampi-lampi kelawan imunia. Dung awina liang kajanto beda kumapa ngelah anak kumpul. Bilih-bilih yén ngidang cening wangitan itu. Mutuang adematan pergi sekano panganto kelanting bangun. Mapan benda dini idup ané madan di tengah ngalas. Apa anggon benda nyelimun ané madan tengah. Secapin ada ané madan bubulun. Entik-entik makejang, cuang benda nyelimun tengah dini jalan. Iwalo tidak bangun buka janiné, sida I Déwa rapi-rapi lawan ané madan Ibu Dita, suba besik anggon bapa lemah. Tuh. Iwalo di suban lantas I Déwa, sida jangkep katekén Ibu Dita. Yo, I Déwa engsap katekén matan isin alas. Apa anggon I Déwa ngupa pira ané matan alas iki, pamekas dini lantas I Déwa. Bapa uling jenik ngupa pira I Déwa, uling isin alas penggawan. Aduh. Apa mirib sing ada di tengah alas? Sami wénten di tengah alas. Woh-wohan wénten. Bumi-bumian wénten. Yén meno bisa ngomong buka kéto, yén walu meno, wangidan nyup-nyuman ané madan isin alas. Apa anggon meno? Ada nika baos yadnya, wanda bersih anggon melihara alas. Mapan bena idup né madan dadi manusa, bena idup ané madan ngagama. Ada nika baos wana bersih, ada nika baos segara bersih. Né sing ngidang bena lakar masal. Alas gunung katekening segara. Sangkalang pipidan bena lakar mati, masih suba segara gunung. Sing makelo, sing lakar idup, makejang lakar mati. Ini umur nanya naik gitu. Sayuwakti duaning wénten. Ring segara wénten, ring gunung wénten. Dan titiang yang sampun mawali ke mrika, pastika, pasti mau segara gunung. Sangkala cara munyin bapa né mana sing itu. Wénten yadnya, wénten. Sing dadi menungsa kelar matan yadnya, mapan yadnya pinaka penitis penong agama. Ada né madan periang dini masih nongos tengah alas. Wénten kala periang. Ada, mapan dini di tengah alas, nongos anak ngelar madan sapa yoga. Oh, kadén tiang nak di pura, kan wénten periang. Di alasé wénten kala niki. Ada, mungkin. Tanggal muni subuh, kéngkén ban menoé ajak atuh, ajak telu katekening bapa sing itu. Ada lantas ning kuwi musik ingon-ingon bapa. Ané mula iya. Setata ngaran bapa siaga lakar nyaran bapa kerja kalawan bapa. Pamekas ada ané madan marga pati. Ada ané madan wok agung pinaka isin alas ini. Pinaka panguasa nguasi alas ini. Yén sing ada i marga pati, yén sing ada i wok agung, méh-méhan bebenyah ané madan alas ini bilang agung tau. Wajib. Oh, Sari anaké buka. Mapan I Déwa suba kasengguh ané madan marabian. Duaning I Déwa suba alaki rabi. Rabi sing kada lén pinaka rah pang nyidang I Déwa ngetis ané madan purwa I Déwa. Ada ingulita, mungkin karena I Déwa makita ya kopi, kopi taén. Makita ya medal, taén ya masih luput, pang nyidang masih hilang. Sing sira Rama. Ayo, ayo, kita semua. Sampun sumangga, bakal lingkir, sampun, dané Yana, sampun. Rama, semua. Sampun aku mawe sadani. Sampun mati, bakal lingkir, dijayang, sampun, dané Yana. Iya, iya. Yolian kuning mangkane. Inuak pengane kok akeh-akeh. Liyane kudu lakar apuadan rastiti dini. Dane Dewa nying alian-alian aku nyimaran dia. Akhirnya titiang sane mangkin jaga ngerasakan. Napi yen nika Suwana sampun mangkin sampun titiang pripun sareng Dane Yana. Apa mun kuan ngidang sing makai yen sing rastiti. Mudah-mudahan sing itu final yang lah anak. Para dong tua ko situ. Ayo yen sampun nika, sane mangkin titiang pamit. Jalan, Bapak. Pada rumah. Iya. Tapak, tapak, rasame. Hujan balas. Sud, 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 jelas, sud. Bising, bising. Hei, Cakluk, bangun, udah sing nyongkok tuh. Lihat sing yang kamu duduk nih, lubak sih. Nih, sini nih. Benyek nih. Nih, ya, saya tang ayah, ada tang pada kuliah, musuh. Nggih, sing nggih. Punten yang boleh raya. Sapunapi rata niki sami-sami? Becik. Nggih, yang becik, Om Swastiastu. Wah, Muslim undangannya. Satu, kalau susun tiga, yang memiliki itu yang Alasari, sira tahu orang Om Swastiastu. Pada tiap waktu, nggih, punya. Nggih. Om Swastiastu. Mémé. Cari dulu bangku bimani. Aduh. Nah, sing nggih. Kéné basa jang sesuuné, oh. Mara pesu. Hujan balas. Desa iki sesuuné mau solah. Hujan balas. Pokoknya mulih punya anu. Bulan sesuun masolah, saya wani mau pamit nih. Betawa nak ini, bah, demen wakinyang. Blak, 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 mulih. Tugas teman itu mesti ini, blak, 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 jak lu balik. Tekan gong, pecalang di pemangku. Aduh, kéweh benar sing kéngkén. Punya mang jalan-jalan nih. Tuni, wis lana mulih beli nerang. Oh, banget lupa, kampil kan, Bu. Pak, nih, Pak, terang, Cak. Oh, nabi lu, bahkan ada bukan Gianyar apa lupa. Ujan balas, ya. Yé, sing kéngkén. Oh. Oh. Berangkat benar nih. Tukang terang mau mati soalnya tuh kaki kéweh. Lalu, nah, pasti di dia nih. Ada nyamuk bencik. Tadi kan, tadi kan. Mas Kapi ini, ini. Haji. Kéweh, tumbén mangigel. Ulian, ulian, ulian Covid nih. Oh, pidan Covid. Duang tiban jumah sing ngoyong-ngoyong. Wah, becek sing ngidang-ngidang sing. Orina jumah kan gén pemerintahan. Ah, sama pesu. Harus pakai masker. Cang berajin nganggon masker, jaga jarak. Oh, kadiman isolasi 2 minggu. Sebang pesu, ulian Covid. Ah, ulian ajin. Oh, demen. Apa nih? Oh, mentaati peraturan, jaga jarak, sing jadi keluar rumah. Ya, cang rajin ke ponyar rajin rumah. Iya, taplak kurang cang gelem masih. Kepus awangné. Utah-utah. Oh, apa ke rumah sakit? Taplak positif ya. Kadang positif, awak Covid positif ambil bolehné. Saka kok gitu, pesun wah, cara nenang pinter. Tuni aja matur ini konyang sepak. Angkat sesuuné. Nah, modelné kéngkén, nah, yang sesuuné kan panjang. Cara panaknya mau dibatok. Masa bapak barongnya di kandang, Pak, ya. Mimi, sudah di orang gitu, ya. Tuh lagi di Betara tuh. Adi barongnya di kandang, ya. Tapi yang ada ke ujan batasan tuh, udah. Ujan sembung yang ayahnya. Kéngkén, yang penting bu pampis pemuda, santai. Aduh, bos kantong monyang encok. Pasti uli tuni pengandat. Ah, sing kéngkén. Ah, boleh mana ya? Eh? Ah, yang penting ada mang bontot ini. Siap-siap disuntik nih. Cocok. Au, au, au. Main di barang au nih. Lu tinggal, oh, mobil bendesa kan. Lu ngerang. Dua bongkok bancakin ngeret lah nih. Kaluan derang. Wih, wih. Jam-jam hujan ini lah. Aduh. Bawa. Hujan, Ji. Ya. Pasti di hujan, hujan, Pak, ada limpah musim hujan ini. Hah, kok? Kena ini premoan sampai jam 4 semangat nih. Ngantas mau kemit nih. Ayo, ayo. Ayo. Nah, nah, aja dah, dah. Rokok, Ji, rokok. Sing ada rokok. Atau sing lindang Allah belum. Iya, iya. Cang udah rokok. Cang rokok. Ah. Bos. Ayo, nyanger. Kesoan bonger. Pang ada aja ini. Ayo, Bos. Oh. Bos Ponga. Ponga juari. Ah, oh. Nih tukang ugal marah. Hijau nih tukang ugal nih. Ayo, Nger. Ah, nggak marah. Ini nyongkok pakai aja dulu, nah. Tahu ini nyongkok. Mik nak kenalan belum hujan. Sepan-sepan ngajak mie kan. Seduk basah. Banding aku. Banget, banget. Oh, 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 oh. Dua kéné. Terus perlu makin naik kéné sudah kéné gitu, Pak. Benerné angklung ini, Mas. Angklung bayu penembak. Sabah, sabah, niki sabah. Ini. Sekian ya? Sekian ya? Sekian ya? Eh, mik bisa, mik. Tuh, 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 tuh. Ah. Tuh. Saya mau baut, udah sih. Eh, suami aja. Ah, duduk, duduk. Ah! Sekian ya? Sekeng isiang. Ah. Oh, duduk. Mu jantung ci ya. Mu kita detak jantung ci ya. Oh. Ada gigis. Hah. Oh, lu detak lu. Mama tu, Mama. Ini kan tu. Ayo. Main deh. Ujan. Apa? Ujan. Ujan. Ya. Ujan, ujan. Wajan. Iya, iya, iya. Ada siapa-siapa? Ya. Ada siapa-siapa? Ada nak nanggung ya, ini. Udah ingat tuh, sayang kami. Ah. Aduh, hanya kami becik, apa kamu, dulu, tiga, tuh, hanya ko betara, betara, hanya benda, benda, benda. Titiang ngiring kadi bawat Ratu napak siki. Kaping kalih jero mangku sané sampun maraga suci. Angga panyuwun maka sami, sehat wangiang titiang kala jalani sareng sami. Nggih. Sadurung titiang nggih matur, abdi ngiring areng-areng. Nggih. Nyangkupang areng kalih para waduk pangasuh kayang kaya umat titiang. Ah, puasa baru. Ngiring sareng sami, Ibu, sané maka apik lah. Baik. Menapa TikTok, Mas? Sampun aja, nggih. Nggih. Ah. Semangat. Semangat. Tiang ini mau hujan, Bu, itu mah hidup. Nggih, cakupan kali melawan pengasuh kayang. Oke, baru. Ah. Kenapa nggih? Ah. Ya, ya, kopi ini, Mas. Ayo, ayo, ayo. Ya, apa, ayo? Ah. Ayo. Oh, kecil, ya. Ini sareng sami, cakupan kali. Ah. Kira nanti sareng kali. Wah. Kayak tenaga. Sing idang. Sing idang, sing idang. Wah. Ah. Ing cakupan kali para pengasuh kayang. Om Swastiastu. Ah. Ah. Luar biasa. Benar. Om Santi Santi. Wah, adi Om Santi Santi malu-malu. Nah, jani orang. Iya, benjang besur ninggal, baru orang Om Santi Santi. Beda. Benjang. Kayak yang mulih. Ah. Oh, iya malu nang anu kami. Man. Iya, dane malu nang budai. Enten. Iya, bau Santi Santi. Benjang nak tunggu nang sibuk. Udah. Itu Batara napa Rejuni. Benar. Nah, kau. Wah. Masa itu yang Om Santi Santi lo. Ngomong ya aneh, aneh orang. Oh, gitu. Duing. Pas mipet. Beliau dia nak kerauhan, kamu kerauhan. Nih, aku lo jero ngajuk. Ah. Tiang berteduh. Mlak, tanggal jianan itu. Nih. Ci, yo. Ada yang cacing gitu. Malu tanawan. Engken. Kene bongkah nago. Engken bone. Awak ya. Ah! Ci sing nawang. Engken. Dini di belapane beliau nak demen minum arak. Di belapane jani arak apa sing kanggo, drak apa sing kanggo. Au. Iya, au, arak sing kanggo, drak sing kanggo. Ane kanggo, ye aki. Wih. Ye aki. Dia ci aja maju. Sekantong belapane, ye aki minum. Ben aki ros. Ané bo misi setrum. Bareng siup, rup, wéh, ngerodok tanahé. Aget sing ia ngerodok. Tapi aget Hengki nyaman. Ah, decang mah engkén. Cara panci pun aja. Pun potong ki potong ni. Engkén. Cara rice cooker potong ni. Kéné. Aji, ini nanya ngaruh itu, amit anak, amit langit. Aji hantu dia nungkak-nungkak ini. Bener aja nungkak. Coba. Iya, ini manusia tidak bisa saling menghormati. Bocah sing dijane tak sing saling menghormati. Pepatah mengatakan, Benar. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Yang duduk bangun. Bangun. Eh, lupa sih kamu bangun dulu tuh nih. Oh. Né batis lu lihat sih. Loh, yén to batis. Batis. Terus betekan batis iki. Né. Masa to langsung jadi gigi. Betekan iki. Né, né, né. Oh, misi betekan. Misi. Pas betekan né. Ada gitu. Oh, né mara batis genep né. Ada kenapa? Bungkilannya. Bah, bungkilan apa? Dari kunyit isin. Oh, bungkilan. Ini potong ki dadi rong dino, Mas. Enggak. Kebat, kebat. Kebat. Eh, kebat. Kebat. Ini galo kebat ini. Oh, kebat. Ini kebat, kebat. Né kebat, né, gede apa tuh, kebat? Luarnya gigi, luarnya. Né kebat. Oh, sik kebat. Né kebat, né. Yang kebat ini, itu ini, tuh. Ini nih, ya, ini. Eh, né kebat, né, gede apa tuh, ya? Né kebat. Oh, ini jadi gantut adanya. Gugu si gantut. Kan gantut. Yén lima bawa. Oh. Aki kan cenik anggungnya. Man? Lima bawa aki gedé. Ilang, ilang limanya. Yé, ini nak pica nih. Meh. Tahu anjing nih ada adanya, ada artinya. Apa adanya? Ini makan las di Lebong. Oh, lah. Anggon ngubuk kucit lu. Kalau bejing anggon las di Lebong, ngubuk kucit, sia bulan pasti dadi céléng. Wih, berarti né ci nganggo nyanyi, Hah? Sing ci kucit to. Men ci ba dadi céléng. Bo, kucit butuhan lah. Bungut ci dadi kucit. Aduh. Aduh. Ini lagi. Bapak. Bapak. Ah. Ini yang mamo lah. Ah. Mamo. Itu ada keren. Ada keren. Ada keren. Iya, iya, iya. Iya. Tapi lu, Enggak. Ya lu potong di sini. Oh. Jangan berbaliknya. Oh, gitu. Sampai sini aja nanya di rumahku. Enggak. Kalau di bos susah nanya, niko tapak ampun ini saya mau pamit. Ada gitu? Iya, rumahnya kok. Udah sih, mau pamit. Iya, mani nak nu ado dan dudonan ngupok halo. Benar. Nah, Ida Batara oleh kelungu ke segala. Saja. Si harus milu. Udah ada milu. Dadi pekelem. Oh, jadi pekelem. Men pokok kita cara kokong. Oh, jadi pekelem. Tapi jangan mempermasalahkan. Ah. Jangan kita saling hina. Jangan saling hina. Mari kita saling bina. Jangan kita saling pukul. Jangan saling pukul. Mari kita saling rangkul. Saling rangkul, benar. Jangan kita saling paksa. Mari kita perkosa. Bah, perkosa. Apa yang diperkosa? Apa perkosa? Apa buin karo jani cang salut kagum ajak generasi dini di belah pané. Benar. Saka Juno bergerak untuk mengganti, mengambil tongkat estafet penglingsir-penglingsir, menawar semua calon. Ini yang nganggo kekuratan, ini yang harus perlu jadikan support-support semangat. Benar. Tuh. Harus semangat. Ini baru generasi penabuh siap. Sikap luar biasa. Benar. Biar kini. Oke. Nyanane ini langsung. Langsung, kan? Waterboom lagi. Tadi di kolam waterboom. Luar biasa swimming pool. Ah. Oh, kan. Saya. Oh, ya nalih di buka deh. Oke. Ibu cara lili. Cara lili. Oh, makan kini. Oke. Cek ciri ini. Ciri, ya? Yé nak kakang uling. Ah? Tatkala ada kadi bawa pertoyan di Jumat Ayo. Ah. Tudung pinaka ciri sabeh. Benar. Da raga sebet, jangan berkecil hati. Oh, sing dadi sebab. Apané utama pican Ida Batara. Benar. Batara sakala mapica pinaka tirta raga magama apa magama. Oh, iya. Kami bermaki-maki mereka né tunas. Oh, merta. Tudung pinaka sabeh ngidupang ané mawan sawa entik-entik yang sawa prani, pang nyidang subur, bé mani puat, ada tunas kita sekala. Ah, benar. Bunga-bunga. Oh, saja. Harus semangat biar hujan. Biar hujan, semangat. Yang penting bebelus nih sengengnya. Langsung belus sengengnya. Yang penting tetap semangat. Semangat. Tuh ngobrol itu. Benar. Coba. Aja. Mau kelu mau hemang ayah mai, ini mah, di ulama. Perkembangannya banyak. Aja. PKK ini loh. Oh, ini PKK. Luar biasa. Ini kan itu. Iya. Apa itu? Oh, ajak PKK. PKK. Berat-berat. Mau kan berat nih. Ada mana kuah galon. Ah, itu sing berat ya nih. Nyeh, nyeh, kan. Udah isinya. Ada WC kedua. Kedua itu ibu PKK. Oke. Mau itu pasti sing bani. Boleh. Mau sama kau. Oh. Sing bani pesu. Berpikir kan. Oke. Yén tu jangan di pesu. Hah? Sing olah bedik serebet aja. Oke. Bisa lagi bergedel kan. Kan itu penggilingan dong. Kawan ya, tapi lu Loh. Tuh ciri gumi jagat nemu. Aduh, ayo kurang angin rumah. Oke. Cangkoran aku deh. Gede. Hei. Apa? Oh, Pak, oh, Pak. Tapi ya sih. Oke. Ang bisa minta merubah muni motor langsung. Oke, muni. Cang apa Vespa? Oh. Ajak orang di jauh malu. Boleh. Galungan. Oh. Nangkil ke bawah-bawah. Saja. Malam menek di Vespa. Ini di dian kan lén munyi Vespa kan. Eh, kan munyi. Terang, terang, ganteng, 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 ganteng. Baik. Eh, di dian nangkil. Menek kurang menek yo, yo ke porong. Hah? Wah, aku bukor. Bukor. Malam menek di Vespa kan. Set. Akejap munyi ganteng-ganteng. Oke. Tang, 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 tang. Menak tanjakan di jalan. Hah? Pura dalam sana. Betul. Dia nanya berubah munyi Vespa. Eh, kan munyi. Tang, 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 dorong, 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 dorong. Tapi bisa melihat munyi. Nah, ini sih. Bos kegedean udah gede lagi. Tapi munyi nak ini, kalau nak ngeraosan tuh anak gedebong majemu. Gedebong majemu. Moglong lemu. Ah, saja. Jani terus jani. Benar. Ada ki ajak hang. Ini. Ngiring haji apa mana mekeri. Ah, makale dete wayang. Wayang buya. Benar. Nah, sugih. Sing kuangan puk. Ah, jak apa jak kena meli, jak beli. Nah. Kita luung, eh. Ngiring ngasungi. Benar. Apa win aja win. Wah. Nah. Bejang ngedeng kasugihan, kan? Ayo. Sing ada ngendong. Jadi ini. Apa? Sengit, apa sengit? Yang jadi hujan ini jak no sing ingat kapin kewajiban. Iya, memang. Nyene, nyene. Marumah nuka aeng gayane kapa? Nyene. Sing kenal bangsa ingat yang benar apa? Ah, benar sing lawan. Dono, ya. Nih. Nyén patuh parek mesra panggang sera tunung. Bener sing ada lén tuah inang sugih di Karang Kunjing bener. Pih. Wah. Pak Bos ini. Ah, bos ini. Bos no banjir ingat ya? Makare wayang punya. Enggak. Oh, makare. Nggih, nggih. Terus, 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 terus. Sing kengken, nak ida sesuai ngakak pertiwi, nak dua ketung. Ni kaijen gemuk, jaga ke bangkai nama. Nggih. Suba siaga saya ni, ya. Sampun. Sampun siaga dulu. Sampun ayah Wayan Buyar ngadongan payang. Ngadongan payang. Pambungan. Sugih, marang benar. Mayah, mayah, mayah. Saja. Parfum ke 5 liter. Ya. Ya. Awas. Hei, terus. Ya, bengong sih. Jangan lu. Jangan. Sangka bakal maju pemuda-pemudi ini, ini yang lanang nih. Wah. Makanya ini lanang Pak Yan nanya. Benar. Yang lanang Pak Yan. Si Pak Yan, Pak Yan. Ini. Wayan Gedé Buyan. Niku Pak Gedé. Hah? Kebalik. Wah. Pak Gedé, makale lah. Pak. Nah. Ini saja jaga metu Bali, sing aran wali-wali, sing aran lihat. Baik, ya, saya waktu. Iraga di jagat Bali, kan surut-surut buka yadnya kelawan agama. Nggih. Kapan jagat Bali, wau selewang, kudung bakal, iraga ada pedang buah pasang orang. Saya waktu. Walaupun udah iraga ada pedang senjata le, ngelulung kauripan. Yo. Sakang jagat itu ya, cai dia. Nah, iya. Betul. Pak. Ya. Ya, ya. Nggih, terus. Pak Komarjo, Pak Jalan, Jas Hujan, Bang Ikiangan, ini kita saja pegang. Ini kira di depan jagat kapan ini? Senang, sehat, bahagia. Terus. Tepuk tangan. Terus. Ya, ya, ini panjang. Oh, Daniel, ke toko beli kunyit. Apa? Oh, sama kamar, 20 menit. Ini, ini. Ini. Aduh, tumben ada Mang Ayang main ke belakang ini bagus-bagus gambarnya. Yén nyipit panes ujané, Hah? ada banjir bandang teko. Begitu? Do ajak banjir. Hah? Nih, nih ya. Makanya dajak. Oh, dajak. Bahaya. Ada bahaya. Bisa todok banjirnya. Ada gitu. Ini ujan nih. Hah? Ngalih mundur kan begini. Waduh, beruatnya. Dewa. Dajak di bos tuh mesti. Dajak di bos, kene jalan. Oh. Coba, coba. Gagah. Dik, dik, dik. Hah? Lu berdua berangkat. Berangkat. Betul lu. Di sini. Mau punya itu, jak numpang bemo, Bib. Jadi kena tuan di Pekan Gianyar, Pekan Bintaro, tuan jak bemo. Tukang begini tuh, "Bapak sopir, titiang stop riki." Tinggal kan di Bintaro, baru tuan jak sopir, no. Eh, Bapak brengsek sih. Hah? Yang ini mandi budo baca, nadanya biasanya pada sawitnya, nak tak kawan sih. Beneran? Nah, kengkeng ketua pemuda Agus nih, ada pulau Bangkung sama rata. Buatnya pulau. Biasa. Kengkeng pulau. Biasanya ada gentayangan ada. Ya apa? Penasaran. Wah, penasaran, penasaran. Oh, ada. Pada kemantri penasaran, lawan wijil, Bang Sinama. Oh. Wijil nanti tak oke. Nah, paling mau menagih penasaran. Hah? Nah, paling. Ya. Ada gitu? Cuman, iya, San. Paling, adi, oh, penasaran kamu lah. Nah, wah, penasaran. Penasaran. Yang Kakak Marjo, yang mantri muda macam, cara kenapa ada ini penasaran, lawan. Oh. Wijil. Oh, ini. Oh, barangnya mau penasaran. Oh, ini penasaran awalnya. Ini, kan? Ini udah ngambang angin tuh. Ngambang angin. Nyamping. Oh, kumisnya men kau lampin nih. Wah, oh, ini mesti lelawah tuh. Ini begini kan. Wah. Wah. Coba, no, coba kita. Yang kurang ajar, ada. Yang seni raga, langkah kelestarian seni budaya Bali, ini lah, Kak. Sira malih akhir iki sampun mangda wénten ketulad oleh alit-alit rangsangan-rangsangan tadi. Ditambah gelas tuh kene ya dari apa, dari pawon bebek sesaya. Nggih. Ya jadi mana ngiring mantri buruan lén. Berjanji dia beracun. Yang beracun. Wih, telung benang mati. Berhasil ada. Berhasil. Udah mau gulung sih. Itu ada pocong sudah nanti ya. Hah? Yang ekonomi saya juga bayang gitu. Betul. Tidak malah mati. Dia yang ngiring asudeh sing misi ngukuh meri. Ya. Oh, nggih. Ayam kesang. Nggih, ngukuh meri. Dari Banyuwangi. Nggih. Makejang lah kasumbang. Nggih. Kok sugihan di Karang Munjung kalau menjadi. Ah, becak malin paluan. Nu. Sing ngidang musik lawan aja. Jak apa kenal becak beli? Oh, emas. Emas. Baju. Mobil, kurang mobil nih. Mobil disuruh. Kemudian disuruh orang di mula-mula gelo olah mobil. Nikah, bukan dari showroom, titip dulu. Sementara. Oh, ada mobil Lamborghini. Oh, ada mobil Lamborghini. Dan ada yang suba kéné, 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 sesuai apa-apa ini, ya, aku jangan, dan sekarang. Inggih, ayo, Ati. Ini mulai alih sih, betul ya? Inggih. Tumben kayak main, ya, kéné, ya, hujan, ya, ya, be, jadi bengkel. Ini, ampun, saya. Wah, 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 suka, wibawa. Kebih, Déwa Ratu. Suka ledang Haji Ayun makelih Haji Mangkin. Asa dedek Karang Kunjing. Niki ring wewidangan jagat Karang Kunjing. Benar. Sugih emok ngodak-ngodak kasayangan ring guru. Sugih tan ngodak-ngodak, buin kasayangan untuk Ida Yaji, no. Udang pipis. Wah, pipis matumbuk-tumbuk. Ya, Pak. Ya. Ya, walau di kaki bangkai nawang gelah, nak gelah bos dia. Wah, bos dia. Yén sing nawang gurun bener. Inggih. Gedé gedampar. Ayo. Hei. Muling pidan ben gelah ngedok ring Singosari. Wah. Kedang gelah ke Singosari, pidan gelah ke Singosari. Meh. Kéwala kemo gelah sing mangan kidani suba ada rayan gelah. Oh, tapi apa mau beraya? Oh, gelah ke Gunung Kembar. Oh, inggih. Kapin bos gelah ada ida. Oh, sampun mriko. Bener. Déwa Ratu Rajah layah gelah. Bang gelah sastra. Nggih. Bang saja ida Rayu Ratu nak gelah ada-ada gelah Luh Desti Andraka. Inggih. Yang nangan kuburan ngatak banyak pegat ida masih jaya. Hei. Yang jani nak ane atak banyak pegat ida, ada pegat banyak atak. Nah. Kumarana. Kumarana. Jumah jani tu. Inggih. Udang layangan ada pegat. Bah, terus layang tu. Barat angin. Ah. Itu sakti. Barat angin? Hah? Jani suka pasti kok. Ida Rayu Ratu melikin gelah bang kemo ke Gunung Kami. Betul, betul. Gelah sing didangun sampai ke Singosari. Ah. Lantaran mau gelah kurang, ajak gelah nendeng ke Singosari. Ya, sudah, sudah, sudah. Nggih. Bukan, bukan. Mangda ngiring sayuwakti pamargin makelin. Durus. Yang ada ngiring. Yang ngiring. Jalan, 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 ke Gunung Kawi, Paman. Jalan, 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 Paman, ke Gunung Kawi. Énggal perjalanan né, bukan di pasraman né. Isi spanduk. Spanduk. Om Swastiastu. Oh, Om Swastiastu. Swasti hakna wewidangan jagat. Apa tu? Gunung Kawi. Oh. Oh, betul. Oh, betul. Oh. Oh, oh, ada ni saja. Tuh. Oh, oh, apa tu? Lampu merkuri. Ah. Ini tuh mana? Waduh, so. Petendung, petendung. Petendung. Wéh, né mara nak ceking. Né mara Listu Ayu. Kesuma Sari ajak Kusuma Sariawan. Ada karyawan lagi. Cing. Apa Sari Rapet? Sari Rapet. Sari Wangi? Sari ini. Sari ini. Oh, ya, Sari ini. Nggih. Jangan merasa wah, merasa banyak. Cak, balik dong, gitu. Jangan Kusuma Sari. Nggih. Tidak Kusuma Sari. Nggih. Tani. Tani, ya kan? Ayu. Ingin negak di samping beli. Aduh, iya, itu. Ini. Nggak, nggak, hujan. Baru mau gending, mau ngangkat hujan. Nggak, nggak. Tadi lah, nggak, nah. Nggak, rayu, rayu. Balinya dia pisan, ngadahin adi mulih, umah adi-adi Gunung Kawi, luas ngamuk. Bentuk Gunung Kawi, motor bemo, liu, di matane agung. Gending, gending, wis bolong empat gending. Aduh, ini sariawan ini. Aduh. Ini sabar, Man. Ini ajak Nyoman si cocok nih. Ada ya, lo? Sarimin mana ditu kuahnya tuh. Ditu. Mau kuah hati ancor-ancor. Saya mau kuah ditu tuh, betelet-telet. Au. Ada, au. Ini, Nom. Cang. Au. Iki, iki, iki. Anu, cang, anu, ini foto, anu, Wih, bukan. Ada mesin tuh, tadi, kan, di gerbong itu. Di gerbong itu. Semua gerbong itu. Tiang, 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 ini. Wih, mau kinyu kan dia tahu. Nih, ciplak, ciplak, ciplak. Niki salah kostum, Ina. Ada dong. Adi dini ngejang lama. Oh, gitu. Yén dini ngejang lama, Hah? Muané tuh payasa, Man. Ada dong. Pelangkiran ini. Banyak nyambung, sama aja pelangkiran. Ibu mau sih, terus yang lama kayaknya. Yang ini tuh masih. Ini. Yang ini nih, Bé. Au. Dah, Bé, main apa, Bé? Mengene, nak lo kene, nak kane. Nak lo kene, aja. Oh. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Kasih. Gue kan anu ada anu bakal kene. Mani Nyoman ada tiga. Ada tiga itu. Au. Yang salah ada tiga. Mumpung mani hari Minggu. Hah? Hari Minggu. Au. Libur. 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 Nyoman libur. Libur. Beli ngajak beli. Iya. Ke Padang Galak. Udah. Ke pasar beli batang timbang. Ada ya? Ampun di layangan kereta. Pada cile ada dari. Nunggu angin mana-mana. Panik. Ayo, Mer. Nih. Layangan mana pen di beli, langsung bengong. Iya, munyinya yo. Tunine. Betul? Ulung yo. Bisa ambil kan ulung. Enggak, enggak. Berubah munyinya. Enggak. Anu dong. Hah? Apa dong? Anu, pegat senar. Oh, betul. Tali layang. Apa? Oh, jangan ada kepada jalan. Yang ini dong, ya. Aduh. Balik, Ci. Yang ini dia pegang senar. Enggak. Aduh. Ada dong. Bang, hujan-hujan. Mau? Aduh. Enggak. Enggak, nih. Enggak. Hujan belus sang. Oh, ada kepada jalan. Oh, oh. Sang-sang surat di kumani. Asam urat, asam urat. Ada, ya? Asam urat. Asam urat. Kuning, asam urat. Mula kita Sang Hyang Duda. Yang mula kita Sang Hyang Duda. Nah. Inggih, pamiarsa sareng sami. Titiang saking Ida Santi Suara Biru. Siapa Santi kan, Ci? Rayu nih. Rayu. Mula titah Widi, saya. Nah. Balik ka jono kadang mati ya. Untuk dititah ulam pun tiba, yén mula jodoh sing joh. Sing joh, jegak kecunduk dini. Aduh. Aduh. Dewa Saksa Dewi Suprabawa. Supraba. Dewi Supraba. Né to asli. Ke suarga. Ngalih pemandian ke suarga. No? Beli kain ke suarga. Oh, nggih. Beli dong tinggal ke suarga. Éngkén carané? Ada carané. Éngkén? Énrén malih. Hah? Énrén, énrén kiamat. Amurin itu memang. Nak pewayangan, kisah pewayangan. Ini kamu ini. Pawatané kéngkén Déwi Supraba. Jegég. Balik sama Ada, ada, ada kéné dulu. Bék. Sing bang masuk. Jadané yang kéné aku noé. Jak, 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 teman, jak, jak, teman. Sombong, sombong, misi nyengkel kan. Jak, sing tawang, deh. Yén pidan anyaké malali sakan ngaba pis Arjuna. Oh. Kalau jamané jani ngaba pis Arjuna sing kosong-kosong. Né, anak sugih Arjuna ngaba pipis teka. Ah. Da Déwa Sumanang Saya. Da Sumanang Saya. Da Sumanang Saya. Apa lagi? Ah, boleh orang ya. Boleh, boleh. Wéh, sing kuangan. Kali lakar nyuang ati. Hah? Orang gimana? Kopi coklat airnya dingin, hah? Minum susu enak rasanya, belum melihat saya kepingin, baru kataku malu rasanya. Iya. Hah? Ah, bodoh dah né. Bodoh. Ayang-ayangan. Nasi, nasi putih apa ikannya? Ah. Daging sapi lalapnya sahur. Ah. Sakit hati apa obatnya? Apa obatnya? Cium pipi di atas kasur. Ah, cocok. Cocok, cocok, cocok. Tampaké malih. Meli taman ati Sukawati, meli raga di Batubulan, meli taman kafe nikmati, ati jaga cara bulan. Ah, cara bulan apa? Meli kamen di Sulawesi, ah. Ujané di belah pané. Ah, bener. Pocol meli kamen. Aduh, pocol. Belusnya. Lah ya. Jangan ini no. Mau bantu apa? Ya namanya semangat beli saat beli beli main di Déwa Tongos, beli suba nawang di Déwa malah sama munika. Nah, kemudian cuma nak diwang. Ah, acur. Muni hati. Sida ngawarit ngelangun meri. Aduh. Né jani adi lakar ajak beli hidup mewah. Mewah. Neneng kasugihan beli di Karangkunci. Tutakné sepegat wangi, adi lakar ajak liburan, ajak beli neneng kasugihan beli. Ajak matek-matek pis. Kén nabung, kén mau belanja. Ngajak ibu itu, dia mau tiwah ketek. Mara bangun beli salon. Ah. Oh. Masugi langsung malulur. Luh kéto masih. Batu. Lulur. Lulur. Ada ngelah lulur baru beli. Apa tuh? Lulur Lapindo ada. Wah, lumpur tuh. Lulur. Beli, beli, lulur pangan-pangan. Ya, beli bang, uang masuk. Kebo lulur selesai. Pawan kéné tadi dulu dongker kulitnya. Boleh beli yang bodi loh. Oh, sing tau ah. Sing kaén pabalih radio. Yang kebelah radio. Sing kaén pabalih radio. Yang kebelah radio. Mending pabalih sing kaén ngidupin. Dingeh, dingeh. Dingeh nak radio bangké, dingeh apa? Maka kebalih malu, malu. Dados. mriki kan ngrocok cara nak kuduk. Loh. Sing aktif, sing aktif di sosial media. Sing ada ginjal. Yang ada gunung kan iki galang sing nawang sosial media ya. Niki Pak Yan Gedé Rocky ya, Pak? Ah, berarti upadi Pak Yan Gedé Rocky. Oh, nggih, nggih, bener. Bos, bos besar. Niki bos masih. Bos. Boyong Samuk. Ya, tadi, adi terus besar. Kemudian lewat ando di belakang jani ini. Beli sing ada lian dua. Wayan Buyar. Nah. Sugih Karang Kucing. Iya, Wayan Buyar. Parekané Wayan Samrak. Si Wayan Pebrarakan. Ya, jani sing liu beli raos itu, beli main di Jawa Tengah. Ya. Kemudian nganggo ilmu di Pakuran. Jelema dekil, jelema liwat, jelema tetek. Yang beli apa di Jawa Pakuran? Ya. Hidup di Jawa mewah. Mewah. Yang di Jawa Kandi sing nyak beli keliru di Jawa Tengah. Ah, bocor, blok, ada jani nak luh munafik. Oh. Yén jaman jani nak luh sing ada sugih. Sing ada nak luh ada racun. Dan banyak jam, tinggal orang. Come on. Iya, aku mau rarahan, rangkaian. Ayo. Ngleraken pati rata, satia, satia. Ayo, beli, beli kuliah, ngempet ya, titiang. Titiang nak mesakti, nglarang pati rata, satia lagi. Nak mesakti, gede kurang titiang. Nu, masih gunung. Nyaman nyanyi, menyanyi. Hah, Tuan? Oh. Ini madan nak lo, yang ini. Hei. Ajak sugih isinya. Ya, kalau jadi kene lah, terus-terusan lah. Sing paksa. Halus. Aduh. Iki sakit. Lebihan jahitan nyangkut. Kokong, si kokong. Bonceng. Ada Santa Claus. Wah, Santa Claus. Ya, Pak, ini bongkar, Pak. Pak, ya. Mati, sekarang ini Wayan Buyar. Dong dayaning suku sing itu pariwara. Eh, Wayan Buyar anaké buka ya. Bapa suka. Ni Kusuma Sari suba anaké melah ané matan pura. Tong nu masih buka Wayan, nu malah menang ané matan Kusuma Sari. Sing san mirip melah pemraja. Bapa ini pinaka ramania lek ati ningah buka kéto. Aduh, ramane kawan pianak nih. Guru, yang namanya ini di pasraman, sempurna. Ada rasa dalam negak, guru segera. Yang jani tiang seadanya goyang-goyang, mula sugih parang. Indah sugih. Suud numah merak bedék, misi sing bolong, mengaji. Dadi. Jani yang tadi mendiang kemudian buka guru, ngalih madu bebas, saling begitu. Dia tadi kan cerai ya, yang kaliwan semua saya. Sama gurunya, ada wong tuh. Ah, kamu ukir mau dedel. Yang menyang, tangah pelung-luung ping. Kali sini mobil mesti pada gedé. Aduh, aduh. Yén ia bisa ngomong buka kéto, sing kéto. Mirib sing ada anaké mai, yén ngoni lebih dini ujan buka jani, belum pada dia mai masih itu. Né, koné kal bengi né ia ngaku ia suci. Né, jani mereka pakai ujan mirib ia kita. Né, paping sepalan ini gitu. Itu. Ngaku sugih, kéwala nu masih mai, éndéh-éndéh, sing nak ngaku. Héi, kéné, Guru. Ayo, ini. Tak kurang. Ini. Guru. Guru, guru, guru mana? Bakso Latri. Oh, panggil dah bakso yuk. Ah, Sulatri yuk. Sing Sulatri itu. Mesti apa, mesti Yes, apa? Guru. Tiang-tiang sebenarnya. Guru di pasraman Gunung Kawi. Ayo. Perhatian guru. Kalau tiang sing ngidang pegat tapi pianak guru di pasraman. Ya. Yang jani seni unyang raos. Men. Cucutnya pianak guru di pasraman. Kakak juangnya sebenarnya. Juang. Ya. Kéwala guru mau takon, kéwayang itu. Yén ngoni bagus wayahné, pilih-pilih, siu bisa maan anak geluh gitu. Yén ngoni téh anak bapa tawang wayah, wo ada ané ngelah sing mirib mangalin apa aja dina. Wah, nah. Héi. Ah, uli alus penraos sing ketapi. Jadi? Yang kene ini ada anak dua masing singa. Nggih. Beda nyen, tadi anak pianak. Kenapa? Nggih. Yang puyang. Ah. Sing mecacah. Mecacah. Yang mati. Mati. Ah. Bapa lakar merantau. Mecacah. Bapa lakar merantau. Ah. Oke. Sayang, sayang, anaké buka déwa. Tinggal rawat turu buka jani. Yén ngoni bagus anak buka wayah, aliang ratu wani lebung. Dong usak asik anaké itu pengelakuran. Eh, kau baju lo. Udah jadi cantik betul. Betul. Ini datang ke lo. Nomor 2. Ah. Cek itu. Ayo. Betul bisa. Iya. Oh, jadi pelenang wayang ini. Wah, kéwala yén wayang bani lakar mai, menun pejagat Gunung Kawi. Apa melah? Oh, Agung! Oh, Agung Pangeran itu. Lantur mangkana ora gulung aja. Aduh. Ulung, ulung, ilu, itukuh binatang. Apan ana durat mata wani dateng ri wontening pasraman Gunung Kawi. Minuak kalepasaken ikan akhir dukuh tadi. Wah! Oh, Agung Poingan. Iya, jemingkini. Wargi turi kuas ilu, itukuh peladi nakan nurut kusisan. Papan anda, papan anda durat ngakuat. Pangrusak ngasik di kanan pasraman. Ya. Wani kapining sira Ki Dukuh Telaga. Sot makaning Wayan Kuyat, natan nganutin swadarmaning dadi manusia. Apa ningan itu pinaka? Pinaka panguasa nguasi kanang wana giri wéntening Gunung Kawi. Mapan I Wayan Kuyat. Méh-méhan sing nganut pajalané manusia, nganutang mirib pajalané pepulun. Ané jani bapa ngidih katekén déwa. Ulih kénkén bani déwané. Lakar ngetoh kanyematan pasraman Gunung Kawi, ngajak kanyematan pasraman. Ané kuwi besik pangidih bapa. Mirib ada manusa sing manut kanyematan swadarmané dadi manusa. Nang buka déwa. Amargutaken manusa natan manut swadarmané manusa. Yan sampun manusanda, éling katekén linggih. Mangaran uji, menang penyakit kang kopira, kanan. Ulih kénkén bani déwa jani, pamilih bapane, mapan ada durat mata. Wani kénkén bapa, wani gusak nasib. Pasraman jani déwa jani berangkat. Bu, ini bapa. Wah, luar biasa itu hasil hidup tadi. Yan makan enak pada waktu pingan. Wah, iya. Sampunang takut. Ngiring mangkin mawali mrika ring linggih Ida. Lah, kami ben aku. Nggih. Benar. Aja, aja, udah. Ayo, pocong, ya. Ngiring. Ayo, ayo, ayo. Yén sing pelih panarko, Wayan Buyar, ngajak-ngajak. Tanggil. Balik. Mana sudah? Keras, keras, keras. 6 koma, udah ada itu. Jauh. Saru, benar. Mulai dingin. Kita negah nih. Wéh, Wayan Buyar, nak ada heboh né, nak jak kasép, aduh. Teka bé tangkil mai Ajeng Hyang Betari. Dong apa mirip buahnya dia muncul begenep bepelajarannya kelebaran. Yo, ini Wayan Sebat. Jangan nyongkok deh, nah. Belus tuh kene. Mantap sekali. Ya, nyongkok, betul. Harus atas. Mendokumentasikan. Gas gempa tapi pas tuh. Hah? Pas tuh di daratan, oh. Kan duniana sana. Semut praktis kemuat. Mangyang, mangyang, masalah. Jalan, jalan. Bisa. Main ini enak. Yuk, yuk. Melengah, melengah, melengah. Dingin, nah. Dingin, nah. Mulai dingin nih. Dingin. Dingin, nak. Lebek nih, lebek. Dingin, nah. Dingin, kan? Ade. Duduk ya, duduk. Duduk, duduk, anak. Dinginnya. Mantil itu, mantil gampil lagi. Hah? Mantil mulai pasti. Nggih. Ya, ya, ya. Yuk, yuk. Catat. Jangan pamit, Mun. Nggih. Nggih, suksma, suksma niki ampun puput, sampun menonton niki suksma.